What's up guys, di video kali ini kita ketemu lagi guys dengan gua Pandu Prasetyo di Prap TV channel guys. Di video kali ini gua mau kasih tahu tutorial bagaimana caranya kita mendownload ringtone yang ada di YouTube guys, atau lagu yang ada di YouTube guys. Mari saja langsung kita mulai videonya guys. Dan sebelum kalian mulai videonya, jangan lupa klik subscribe di bawah guys, dan jangan lupa like videonya kalau kalian suka ya guys. Langsung aja kita mulai videonya. Dan di sini aplikasi yang kalian butuhkan itu yang ini ya guys, yang MP3 Cat and Ringtone Marker. Di sini yang pertama kali harus kita lakukan adalah kita membuka YouTube dan kita pilih atau cari video funny effect yang mau kalian download ya guys. Oke, tunggu sebentar. Oke, kita cari sound effect funny. Dan di sini ada ya guys, saya pilih yang Synthesizer. Oke. Dan di sini kalian salin linknya ya guys. Setelah itu kalian salin. Oke. Di sini kita tonton sebentar beberapa sound funny effect. Oke. Nah, seperti itu contohnya guys. Langsung aja kita mulai. Di sini kita harus buka Google ya guys. Di sini terserah kalian mau pakai Google apaan. Di sini aku mau pakai Chrome ya guys. Nah, setelah itu kita cari convert 2 MP3 ya guys. Nah, kita cari. Tunggu sesaat, akan muncul seperti ini. Dan kalian gak usah bingung, kalian tinggal klik yang bahasa Turki ini ya, saya juga nggak tahu artinya. Dan setelah muncul seperti ini, kalian harus memasukkan link yang tadi kalian telah copy ya guys di video channel Synthesizer. Oke, langsung aja kita paste di sini guys. Oke, dan di sini kalian pastikan MP yang kalian pilih itu MP3 ya guys, karena di sini kita mau download soundnya aja, bukan sama videonya ya guys. Langsung aja kita pilih yang Amber Wild. Oke, tunggu beberapa saat dan video akan segera diproses. Pendownloadan juga akan segera dimulai. Kita tunggu sampai 100%. Nah, setelah itu bakal muncul seperti ini guys. Oke, ini adalah judul funny sound effect yang tadi ada di YouTube guys. Langsung aja di sini ada funny. Funny itu sudah nggak usah diubah guys. Soundnya juga nggak usah diubah. Kalian kalau mau ganti nama bisa di sini guys, bisa di album. Dan di sini aku nggak mau ganti. Kita langsung klik aja yang winter. Oke, di sini kalian tinggal mendownload ya guys. Kalian pilih yang download. Dan setelah itu kita akan cek di sini ya guys. Di sini kita sudah mendownloadnya guys. Coba kita putar. Nah, ini adalah video sound yang tadi kita download di YouTube ya guys. Hasilnya seperti ini. Nah, setelah itu kalian keluar ya guys. Kalian pilih MP3 ya guys. Di sini kalian pilih yang sound. Oke, langsung aja kita cari guys sound effect yang tadi kita download di YouTube ya guys. Funny yang ini ya guys. Oke, langsung aja kita di sini kalian klik yang go it. Oke, di sini kalian bisa mengediting atau memotong video sound funny yang tadi kalian download ya guys. Di sini kalian langsung pilih aja, geser. Ini untuk geser kiri kanan, ini untuk atas. Oke. Dan di sini saya mau download yang sebelah mana. Ntar kita pilih dulu ya guys. Oke. Dan di sini gue udah pilih ya guys. Ini salah satu contohnya guys. Nah, seperti itu contohnya guys. Langsung aja kita download di sini guys. Kita klik yang pojok atas ini guys. Kalian pilih yang
music. Oke, jangan pilih yang ringtone karena ringtone itu kecil. Oke, langsung saja kita save. Oke, telah tersimpan, coba kita